Ma tim qenc kay kerdî pê kerran. Ez inkê şima rê kay kena, şima bimusîn. Ez îne bigir. Kota hêrok. Kota çerok. Eger en hîre çera min têde bigir. O kadar bigir. Guret. Jûya ser dest. Ek mi ponc he ser dest mina vindert. Ek en ponc heme îna ser dest mina vindert, e heyna newe ra gena. Yo, di hîre têra mend. En qedra egere.